Circuit House along Mission Bhumiputra aphuthak mei kangni. Jilangso along sai kangdat atum aphan kepon abus Langbi along klodam chok. Dongkamukam rongsopi arlo ke-ongdung arong lang kanglum. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha pini abirta angton pen. Pini adap porphai 11 malom Diphu rongsopi along kedo Circuit House along Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen patirpi ponsi Karbi Anglong arlo kedo-an sorkar lapen private school atum pen Mission Bhumiputra aphuthak mei kangni. Karbi Anglong Deputy Commissioner Dibakar Nath IAS ahin pen kacharipon bangso Mission Bhumiputra amei along Karbi Anglong arlo kedo-an sorkar school lapen private school atum ta chetongdun. Bangso amei along jasemet Mission Bhumiputra angkang kacharli ingdeng sirkep pen 12 an kacharli osomar atum aphan caste certificate lapen tribe certificate aphuthaksi mei along kachingvai padopon. Bangso kachingvai pon alamthe DC Dibakar Nath IAS pen kaningje pon ateng ke, pini bangso kachingvai lake Mission Bhumiputra aphuthaksi kachingvai. Aphrang setame chingvai pon tanglo. Setame pini abangke sorkar pen private school do-an aphan setame hang-etsi isi hini kahonthe meme aphuthak paklar pon thulo pusi ningje pon. Mission ভূমিপুত্ৰৰ ওপৰত এখন মিটিং কৰিছিলোঁ। আগতেও আমি মিটিং কৰিছিলোঁ, কিন্তু আজি যিখিনি প্ৰাইভেট স্কুল আছে তেওঁলোককো মাতা হৈছে। চ' কিছুমান যিসকল প্ৰিন্সিপাল আছিল তেওঁলোকৰ কিছুমান সৰু সুৰা ডাউট আছিল, সেই ডাউটবিলাক আমি ক্লিয়াৰ কৰি দিছোঁ আৰু। চ' অলৰেডি আপোনালোকে গম পাইছে যে মিছন ভূমিপুত্ৰত যিটো 9th-ৰ পৰা 12-লৈকে ষ্টুডেণ্ট আছে, তেওঁলোকক আমি যি তেওঁলোকৰ কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট আছে, OBC বা ST বা SC, এই চাৰ্টিফিকেটখন আমি তেওঁলোকক স্কুলতে গৈ দিব লাগে। চ' চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আমাক এটা টাইম লাইন নিৰ্ধাৰণ কৰি দিয়া হৈছে। তো অলৰেডি আমি স্কুলবিলাকক আমাক কি কি ডকুমেণ্ট লাগিব সেই কথাখিনি আমি কমিউনিকেট কৰিছোঁ। চ' Kevangji Chiti niphai 10 arni angbong kedo-an school along penta documents abang long-etpo pusi ningthelo. Lapen Karbi Anglong arlo kedo kadokave ingdeng sirkep, 10, 11 lapen 12 angdeng kacharli pangrumpet pen bang 1500 pen 1800 an aphan certificate pipon nangji puta ningje ponthu. So by 10th of September আমি এক্সপেক্ট কৰিছোঁ যে আমি গোটেই স্কুল সকলৰ পৰা গোটেই চাৰ্টিফিকেটবিলাক পাম। আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাত গোটেইকেইটা যদি ক্লাছ আমি মিলাই লওঁ, 9, 10th, 11, 12, তো অলমষ্ট এৰাউণ্ড 15,000-ৰ পৰা 18,000-ৰ ভিতৰত আমি চাৰ্টিফিকেট ইছ্যু কৰিব লাগিব। তো এইটো এটা ডাঙৰ টাস্ক। চ' সেইটো কাৰণে যিসকল প্ৰিন্সিপাল আছিল, both government school as well as private schools, তেওঁলোকক আজি আমি আৰু অলপ বেছি ইনচাইট দিলোঁ। অলৰেডি আমি 5,000 ফৰ্ম তেওঁলোকৰ পৰা ৰিচিভ কৰিছোঁ। গোটেই মিছনটো যাতে আমি টাইম বাউণ্ড মেনাৰত কমপ্লিট কৰিব পাৰোঁ, সেইটো কাৰণে ফাৰ্ডাৰ যিখিনি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছিল তেওঁলোকক দিয়া হৈছে। Thank you. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Borpathar Police Station angkang pini adap porphai 9 malom Jilangso alangroi along sa biri along sai kangdat arat atum aphan kepon bom ahut menmen ihum abus Langbi klodam chok. Langbi along keklodam chok abus lake Bijoy sa biri along sai kangdat arat atum aphan adap apor ahut sa biri along kethon damji pu ahutsi bangso abus abang langroi along klodam choklo. Langbi along keklo chok abus arlo kadokave bang 35 kangdat arat atum do. Bonta bus along kachethapdun kedo-an atum ta ahiring tangrak pen areng hu keso pu abangke avelang. Lang along keklo chok aphuthak pherangke aphan kepachini pon ateng ke bangso abus kevang ke Santipur pensi kevang. Lapen Parmeswari Tea Plantation along an sai kangdat atum aphan kethon damji aphansi kevang. Bonta koson pensi langroi anat kesui long choklo ne lake chini pamemelang pusi thanpon. গাঁৱৰ পৰা। প্ৰভাত T plantation, Parmeswari T. প্ৰভাত T প্লেণ্টেশ্যনলৈকে আছিলে। মানে কোন জেগাৰ পৰা আহিছিলে? শান্তিপুৰ, কাৰ্বি আংলং। হয়। শান্তিপুৰৰ পৰা কোন জেগালৈ গৈ আছিল? প্ৰভাত টি প্লেণ্টেশ্যন কাৰ্বি গাঁৱৰ ভিতৰত আছে, মৌজাদাৰ বস্তি। আপোনালোকৰ? ইয়া। মানে কাৰ্বি আমাৰ কাৰ্বি গাঁৱত আছে বাগানবিলাক। কাৰ্বি গাঁৱত আছে। কেনেকে হ'ল এক্সিডেণ্টটো গম পাইছে? এইটো গম পোৱা নাই, কাৰণ আমি যেতিয়া ঘটনাটো আমি গম পালোঁ, আমি ইমিডিয়েটলি ইয়াত হস্পিটেলত আহি আমি ব্যৱস্থাত লাগি আছোঁ। এইখিনি কথা আমি আলোচনা কৰিম, মানে আমি কিমান মানুহ ইনজিঅ'ৰ হৈছে? মানুহ 35, গাড়ী মানে বাছত 35 মানুহ আছিলে। ইনজিঅ'ৰ্ড কিছুবোৰৰ অলপ বেছি হৈছে, বাট বেষ্ট পাৰ্ট এইটোৱে যে লাইফ থ্ৰেটনিং কোনো তেনেকুৱা হোৱা নাই। আৰু আমি গোটেই আমাৰ টীম ইয়াত আছে আৰু আমি যিমান বেষ্ট আমি ফেচিলিটি দিব পাৰিম আমাৰ মানুহক, মানে আমি দিম, কোনো হেৰি নাথাকে। Netum arnivang ta lasonsi sai kangdat atum aphan vanpo, kethon ta thondunver titilo. Bonta pini pen abangke lapuson abangke klemklelo. Bus lang along klochok pu abirta kelong pen abangke monit aphan kapajok asaisi klemdun rong amatsi koson pensi lang keklo long ma lake chininelang. Bonta inut bak ta areng keso ahir kangtangrak pu abangke avelang puta thanpon. বাছেৰে অনা নিয়া কৰা? সদায় বাছত অনা নিয়া কৰোঁ। আমি কোনো গুডছ কেৰিং ভেহিকলত আমি শ্ৰমিকক অনা নিয়া নকৰোঁ কেতিয়াও। বাছখন আমি গম পাইছোঁ যে এটা দ খাৱৈ এখন ফিচাৰীত সোমাই গৈছে। অ, তেনেকুৱা পুখুৰী, মই জনামতে কোনোবা এটা পুখুৰীত, তেনেকুৱা সৰু পুখুৰীত সোমাই গৈছে তেনেকুৱা। এই ঘটনাটো কেনেধৰণে সংঘটিত হ'ল, কিবা জানে নেকি? মই ইমান গম পোৱা নাই, এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই, কাৰণ আমি ঘটনাটো গম পোৱাৰ লগে লগে আমি এইখিনি ৰেস্কিউ অপাৰেশ্যনতে লাগি আছোঁ আৰু যেনেকে আমি গম পাম, we will definitely let you know. Areng keso atum do-an aphan non amat Golaghat keso kachelang ahem anponsi keso langponbomlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along pedapdap porphai 2 mate the-ang prinpre le apor malom arve kethe parpik ajok Dongkamukam Municipal Board angkang ke-ongdung arong along hem lang kanglum-et ajok kedo kethak pen danglok sok sang anta nahokdun-etlo. Dongkamukam Municipal Board angkang todap-adap the-ang prinpre le porphai 2 malom pen arve kejang kethe parpik ajok Dongkamukam rongsopi atovarpi along pen danglok rong rup ajo anta langsi plengset anpinlo. Halapu Dongkamukam rongsopi adunghet kedo Dongka alangroi tame rongsopi ajo nang-ingbak sailo. Lapen Dongkamukam rongsopi arlo along amat kedo langdong mate drain haihui keme parpidet pen ajok lang abangke tovarpi alongsi langroipi asonsi nangmanronglo. Labangso arve kethe pen lang kanglum lake Dongkamukam rongsopi chot kali. Halapu Rongkhang constituency arlo Tengkeralangso Borthol malom setame hem lang kanglum penang an nangdolo. Ke-ongdung arong arlo anta lang kelutdam sai ajok hem arlo anta kedo kethak athai kavesi lang kisi kisi pensi nangkapachesanpon asai keklem setame dolo. Lapuson apor ahut rong asor pen kethanpon atengke nelitum arong abangke aphrang tovar along dolong kedo ahut abangke lapuson lang kanglum ave. Setame non abangke dolong adim along culvert nangkebirong ajok penang ningkan isi angbong phong thom an lang nang-inglum-etlo pusi ningjepon. Nelitum ahem anta lang nang-inglum laplo. Ladak Kramsa Phubung arong, Borthoipi. La aphrang phrang aningkan lasonsi ladak dolong kedo ahut ke non la culvert kethon pen amatsi phurun ni thomlo non pen lason lang nangkanglum. Tengkeralangso ta. Lang ikrai no yo. Lang ikrai tha. Hem arlo anta lason lo lang kanglum, fridge pine anta lang inglum laplo angton ahormu ta. La sok ketok ahem sok puru ta non lang kanglumpo. Tovar pillar anta lang inglum-etlo hala sok ketok a-machine, lang kapevung a-machine, lapen la bike anta non lang inglum-etlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 21 arni Diphu rongsopi along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along kepaman pon Felicitation cum Solidarity Culture Meet mesen pen kepachunlong apot Hills People Culture Forum atum pen bangso amei along kachetongdun khei do-an atum aphan kachoro pajirpon. Bangso pherangke amei along HPCF asong pen kepachini pon ateng ke Karbi Anglong along khei 24 atum ta bangso amei along methang ajutang jubara kekan pen chenglok lun tomo kedo-an nangkepaklangdun thek apot kachoro pi pajirpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame apor kachipi pen bangso amei along kachetongdun thek apot akiru pipon. Lasonsi MP, MLA, KAAC EM lapen MAC kedo-an atum aphan akiru pi pajirpon. Lapen monsam alamdon kachetok asong do-an atum aphan ta akiru pi pajirpon. Halabangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen lamthe kejai ahut kaningjepon ke, non kevangji aningkan Kalakendra along cultural meet pado nangji pu kechak ateng pen pado pulote HPCF atum pen ta chetongdunpo. Lapen kedo-an asai setame cherap cheto pidunpo pusi ningje. For being with us thick and thin, who have understood the vision of Hills People Cultural Forum. And I thank him for his valuable speech, suggestions, and his generous contribution toward the success of the program, which not only encourage the young generation, but also motivate to build a great society. At the same time, I thank each and every individual, irrespective of caste, creed, different tribes and communities of Karbi Anglong. And I convey my heartfelt regards to dedicated youths, students, well-wishers for their love and support, consistent prayers, and abundant blessings toward the celebrations of Hills People Cultural Forum Solidarity Cultural Exchange Meet yesterday. Kepha abangke lamtang atumi Hills People's Cultural Forum pen isi cultural solidarity meet anpen felicitation laso program atumi dengponlo, laso program along asitin akhei pen sitame alanglitum methang methang cultural dance perform dunlo pen asitin akhei ta alangtum vang pen laso participate apot kechengsi akhei tin laso apa nangperform dun apot ilitum HPCF ahin pen alangtum aphan choro. Pen hini abangke laso adim along itum alhi manpeng pen chief guest labangke itum chinghonnei Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphansi nelitum ahin pen alangphan chief guest chephaponlo, laso ateng pen alangli laso apor nangchipidun thek apot alangliphan lapen Team Karbi Anglong alangli along dodun EMs atum, MPs, MP atum, MLAs atum, EM lapen MAC, lapen la kaprek kaprek damtang Peace Accord along signatories atum, halaso nelitum chopha ateng pen alanglitum kevang apot, alanglitum aphan nelitum suri suri kachoro pilo. News report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.